ziduza agaciro kacu, yubaka umutima wa buri muntu wese, aduha fondasiyo ya ndi umunyarwanda. Imana yitegereje igihugu cyacu, iduha perezida uza agaciro kacu, yubaka umutima wa buri muntu wese, aduha fondasiyo ya ndi umunyarwanda. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano yacu, akubaka imitima y'ababuze ababo, tugakundana tutarebye ku moko. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano yacu, akubaka imitima y'ababuze ababo, tugakundana tutarebye ku moko. Babyeyi nubwo mwabuze abanyu, nimwihangane aho bari Imana irahazi. Namwe bana nubwo mwabuze abanyu, kuba mukiriho mushimire iyo Mana, imbere yanyu ni heza. Babyeyi nubwo mwabuze abanyu, nimwihangane aho bari Imana irahazi. Abana namwe nubwo mwabuze abanyu, kuba mukiriho mushimire iyo Mana. Babyeyi nubwo mwabuze abanyu, nimwihangane aho bari Imana irahazi. Abana namwe nubwo mwabuze abanyu, kuba mukiriho mushimire iyo Mana. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano yacu, akubaka imitima y'ababuze ababo, tugakundana tutarebye ku moko. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano yacu, akubaka imitima y'ababuze ababo, tugakundana tutarebye ku moko. Amarira twarijijwe na jenoside, muhumure Imana yarayabonye. Twiyubake tutarebye ku moko, tube ubwoko bw'Imana na ndi umunyarwanda. Amarira twarijijwe na jenoside, muhumure Imana yose yarayabonye. Twiyubake twese tutarebye ku moko, tube ubwoko bw'Imana na ndi umunyarwanda. Amarira twarijijwe na jenoside, muhumure Imana yose yarayabonye. Twiyubake twese tutarebye ku moko, tube ubwoko bw'Imana na ndi umunyarwanda. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano y'iziguro, akubaka imitima y'ababuze ababo, tugakundana tutarebye ku moko. Dufite ishimwe twese kubera Imana
perezida nk'impano ya Kigali, akubaka imitima y'ababuza abanyarwanda, tugakundana tutarebye ku moko. Dufite ishimwe twese kubera Imana yaduhaye perezida nk'impano ya Kiziguro, akubaka imitima y'ababuza abayobozi, tugakundana tutarebye ku moko, tugakundana tutarebye